Okay, Freunde, munter geht's weiter bei Quake 4. Do sin mer stehen geblieben. Far enough that it doesn't matter. Bei denen is wo Hamperer. What do you mean by that? Der Morris und der Strauss. You mean it could take several minutes before we receive any backup? No, I mean, ich glaub, von denen zwo kennen sie auch kein Haus. At all. We're cut off from the rest of the Wo sind denn meine Aufgaben? All right, Marines, listen up. The Strogg have taken out the other convoys. We're all that's left. This mission's too big for any screw-ups. No one taking chances. No one trying to be the hero. We're looking to get the EMP below the Tetranode, the brains of this facility. The Tetranode routes billions of Strogg communication signals every second from the Nexus. If that were destroyed, it'd effectively shut down the Strogg for this area. Da gibt allerdings eine Weste, Once we get the Nexus down, our troops will have an easy time of it. The Strogg military will be completely disorganized. Voss out. Ja, pass auf. Eskortieren. Und ausradieren. Wie meistens. Mein Spezialgebiet. Pass auf, eine Weste, gell? Etwas Muni. Listen up, Marines. We've almost reached our objective. Now, we just need to find the Tetranode and set off our EMP der Big Boss. That will knock out the Strogg lines of communication and our troops will have an easy time of it. Let's find a way to open that hatch so we can move forward. All clear. Okay, men. Ja, Buam, rein do. Move out. What the hell was that? Jawohl. Seht das? Die Deppen sind schon geflogen. Du, so mal, ha? Können die nicht warten? Mag mer mitspielen. Den haben sie erschlagen. Ah, very good. This appears to be the control room. Isn't there one spot somewhere on Stroggos where I'm not either freezing my ass off or drowning in my own sweat? There. I have unlocked the passage. Ja, so, mir, die diskutieren dauernd. All right, convoy. Open the hatchways in advance. Negative. Remain where you are. Ah ja, da ist zu, gell? Von denen kennen sie keinen aus. Da sind wir gekommen, da ist auch zu. If they were to open the hatchway, they would have been subjected to supercooled air. Their lungs would have been frozen in a matter of seconds. Okay, so what do we do? I must find the temperature controls. From there, I should be able to make the atmosphere a little less hostile. Sounds good. Kane, you're with Strauss. Find those controls. You assign me only one guard? Must I die to show you how valuable I am? Mit denen mag ich nichts zu tun haben. Never mind. This way, Corporal Kane. So who did you piss off that you always get stuck babysitting Strauss? Ja, der Trottel. Ja gut, geh lieber mit dem Strauss. Wie schaut denn aus? Jemand daheim? Machen wir den da. Vorsicht, Trottel! Kane, do not let that thing near me. Nein, halt! Mit den Nägeln. Scheiße, den blöden Schädel. So, guck mal, der schluckt nur auf, ganz schön. Der ist verpufft. So, wie schaut denn da aus? Ach so, haben schon neu gewischt. War die Putzer ein bisschen schneller. Ja, pass auf, Strauss. Damit meine ich. Schnauze, Healing. Destroy this Strogg. Ja, gut. Geschnetzeltes. Mit e bissje Soß. Wie schaut's denn aus? Bist du fit? Schon, oder? Oh, oh. Be extremely cautious, Corporal. We do not want to attract that harvester's attention. Ja, Kumpel. Für die Sehenswürdigkeiten haben wir keine Zeit. Die Temperaturkontrolle. Die da drin, oder wie? Ja, Mann, kennt di do aus, schon, oder? Yes, precisely what I was looking for. Give me a moment. Einen Moment, aber einen kurzen, gell? Oh. So, mal her. Lästige Kundschaft. Well done, Kane. I have almost finished my work here. Ja, Mann, der hat mir meine Weste ruiniert. Lieutenant Voss, I must remain here and maintain the temperature controls, or the area will return to its frigid state. Okay, stay there. Kane, get back here with us. But I need protection, Lieutenant. You'll be fine, Strauss. Kane, get out here on the double. Voss out. Jetzt möcht er zurück zum Rhino Squad. Du so mal, ha? You must hold still. Wie schaut's denn aus? Sag das, geht schon. That is all I can do. Go now. So en Service lob ich mir. Und jetzt galoppier ich zurück zum Rhino Squad. Natürlich. Und der bleibt da, oder wie? Schaut das aus, gell? Na gut. Ja. Ui. Ein Facelifting hilft immer. Ja, pass auf, Munition, gell? Da hätt ma en Fahrstuhl. Allerdings geht der net. Ja, das da. Hat da Goodies? Net, oder? Hey, kriegen ma gar net. Hab ich durchgelunzt schon, oder? Da stinkt's drin. Nach verpufften Gegnern. Ja, Mann, da sind wir. Hab ich gelunzt. Ja, ja, dieses Hirn. Geht er um? Kuckuck. So, noch einer. Mit roten Hoserl. Aber der haut nicht raus. Geht das? Double time it, Kane. I need you here to help clear the way for the convoy. Ja, Mann, komm gleich. Bin ein bissel beschäftigt. Aber bleibt Käufer. Ja, Buam, bin zurück. Ja, pass auf. Sin zwo noch, gell? Morris, neihalten. Ja, Freunde, wer mag en? Keiner, gell? Typisch. Zernagelt un zugenat. Vorsicht! Der Heini da hinten, ha? Ja, sag mal, jetzt hat er reingedroschen. Ja, pass auf, etwas Muni, gell? Am besten kann der vertragen. Wenn's recht is. Ah, da is, check das. Kane, check that door. The shutoff to the force field might be in there. Mann, warum immer ich? Pass auf. Das Schutzschild muss ich deaktivieren. Toll. Nemmer halt. Ja gut. Hilft eh nix. Hammer ja nix. Der fickt da drin. Bei dir nicht immer. Die könnten auf Dauer e bissel lästig werden, ha? Also, bin ich blau oder wie? Schutzschild. Aha, das war's schon. The force field's down, Kane. Return to the squad immediately. Und jetzt muss ich zurück zum Konvoi. Ja, ja. Oh. Das war der Schluckspecht. Der steckt e bissel mehr rein. Ja, pass auf, Munition, gell? Und dann springen wir halt da rein. Ladies, bin zurück. Da sin se. What the hell's going on here? Der Bidwell. Wait. Der Morris. Listen. Quick! Fire off the EMP! Almost there. Gott. Ich schleich mich lieber. Servus, ich mein, ich sie. Lieutenant Voss? Not vergessen. This is Strauss. What has happened? I cannot open the door. Please, I need help, Lieutenant. Shut the hell up, Strauss! Half the squad is dead, so why don't you just be quiet while we pick up the pieces? Yes, sir. Damn it all. Bidwell was a good man. A good Marine. Ja, Buam, beste Idee war's net, gell? Strauss, the EMP's destroyed, but we still have to shut down this facility. Any ideas? Yeah, but it means I have to go directly to the Tetranode. All right. Kane's the only one who's uninjured, so he's going with you. If my memory of the building schematics is correct, Kane must take a crawlway out, and I will meet him at the other end. Sounds like a plan. Voss out. Ja, hat en Plan. Kane, I don't need to tell you how important this is. Whatever the cost, you must destroy the Tetranode and bring down the Nexus. Ja gut, ich schau mol. Do oben, gell? Wie meistens, ja gut. Wer tut's denn sonst, gell? Außer ich. So, guck mol. Und da kriegen wir jetzt. Oh, was ist jetzt? Hab ich getroffen? Warte mal da. Einen Hyperblaster, geil. Ja gut, ich werd mir so eine Plasmakanone oder so. Ja und? Hat der Licht? Net, gell? Is er weg? Net, oder? Da werd mer net lästig. Ja, pass auf. Munition. Oder betätigen? Nee, oder? Warte mal. Her mit dem Blaster. Nehmen wir schon um. Ja, Mann. Mann, jetzt sind wir gleich hin. Sir. Deckung. I kannt aber. Mit der Nailgun nobbernogeln. Alter. Oh Gott, schon widder en Riesenareal. Lass mich durch. Meistens heißt des nix Guts. Hallo Freunde! Ich bin's, euer bester Freund. Der Vollstrecker. So, wie schaut denn aus? Wer mag noch? Bissje was hab ich noch zu bieten. Wer? Granaten? Ja gut, des war der Schluckspecht. Pass auf, do is nix, gell? Wer? Wer? Bodenturnverein. Bescheuert. So. Ja, pass auf, Exit. Aber schnell aus do.